sing teman kecuruk pilo lapen pini langso pesmit 20 nong esti wata langso pensi bangso pesmit kami lo dan pini bangso pesmit long kedo jengsi ni tu ku disang holo cuma kali long finance secretary lo lapen alang li ex candidate suceng alang long recruit eli long organizing secretary lo dan ku Jonel B alang eli long spokesperson lo dan Ajit Timung eli long organizing secretary lo Rahul Rongpi eli long office secretary lo apen dolang nitum long non long long dambom cesong bom itu mah GS akai donasi orang par alang stami dah nanti tong don ini dah lo lapen GS dolang habili jang lapen treasurer dolang Rajendro Tisuk ke tentang Amri Ben ki thodo na candidate lo lapen pinida Kukli Ben CC dum do lo Hamren Ben CC dah do lo lapen Rongkhang CC Ben do lo Soceng CC Ben do lo Bithung CC Ben do lo pen women wing LA lapen CC committee women wing adum ta pinidak bangso press meet long chetong lo 20 ST watat langso utum bangso long waktu justice long bangke nilitum chekoy dun lapen la bangke 9 constituency la pu bang judel lo 9 constituency alang tum long wak kedam la de judel lo kadu ka beta sis constituency tinta bang dengnun pame disputun pame asini bu thalang so hoi benke hoi to hin benke itum la bangke kedonun pame alang phana sonle nili phana sonle komani jai nang pu komani tum ni phanang pu sonle nili song ben kat erlu moni ta alang e pan char silu na moni la phan ke theng klop nang tang ho election judel lo te la phan ke mane kan hi ni ke thamba lo jai sara building aber ke do Unisia golawe dak arum doluma abilu mani munit abe tami song kapar chap ching kumalo kumapan sia khala kumasi alang phan kirai dun lo khala da tini nang di kumasi ke defense lo ang jai sar phan pulu pune kumasi defense lo halo asolam da tini nang di nasi hitung song hian amunita abi pin do kali do apen ahok pet la solam nang kani dun APSLC A APSLC B tu la so nak thak don yi bori piglo BJP RSS atum bori piglo da thak thun punte mane kar benglong rat charia song pan ke kap hiri nang dia thai abelo kini la ke antong tige B lo jai ka thar sar ke A lo Pini ani la itum APSLC lo adjap hit do hit ke claim amni lo nang ji pun de ibi fik ali e plan ji PM ni lo tin itum ke AB buning ji le ko ma tum si AB buning ji lo non song long ke do central buno LA buno CC long buno claim on e bang phupno de la ke bang sang joy po central long bola melo LA long bola melo CC long bola melo claim ji ning hanga tum pun de bang ke song bom pot dam bom bo claim bom sita me AB ke thagi puge angtong ke non ni hoi bele kan ni li angtong ang hopen mata par pilo ni chi thedoti ke APSLC ke thaki puga belo la AB ke ave pusi ni ta social media chatai ban pagi tak lo tame mune tum anu chebar be pen la to alam ningje bom mane chogi mane chuni mane ku hala ke semana ke mangatum la ton si mathala hai tala so ke mang ke junje la pen APSLC ke AB ke ये फंके बंगी लांगों का आवे ना भी लो लगे ना लो